Наркотик хутӑшӗсемпе тата психотроплӑ япаласемпе усӑ куракан ҫынсене реабилитацилессипе тата тӗрмерен тухсан йӗркеллӗ пурнӑҫа тавӑрас енӗпе республикӑра ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службин республикӑри управленийӗ тата Чӑваш Енри наркологи диспансерӗ пӗрлехи проект пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн штатра тӑман тӗп наркологӗ Евгений Брюн пирӗн тӑрӑхра ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май Чӑваш Ен тӗслӗхӗпе паллашрӗ. Республикӑри наркологи диспансерне ҫитсе килчӗ. Ҫӗрпӳре вырнаҫнӑ сипленсе юсанмалли ҫиччӗмӗш колонире пулса курчӗ. Чӑваш Енри сипленсе юсанмалли ҫиччӗмӗш учреждени пирки ятарлӑ колони тесе сӑлтавсӑр каламаҫҫӗ. Кунта судпа айӑпланнӑ хӗрарӑм наркомансене тытаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче хамӑр тӑрӑхрисем те, Раҫҫейӗн ытти регионӗсенчисем те пур. «Аврора» реабилитаци центрӗнче йӗплӗ пралук хыҫӗнчисем уйӑх ҫурӑран пуҫласа ҫур ҫул таран тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илеҫҫӗ. Айӑплава пула тӗрмене лекнисене йӗркеллӗ пурнӑҫ патне тавӑрас тӗлӗшпе кунта пур енлӗн пулӑшаҫҫӗ. Кил-хуҫалӑха тытса пымалли ӑсталӑха аса илтереҫҫӗ, ал ӗҫӗсене вӗрентеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах психологсемпе психиатрсем тата ытти специалистсем ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ирӗке тухсан эрех-сӑрасӑр тата наркотиксӑр пурӑнма пултарччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫейри штатра тӑман тӗп нарколог Евгений Брюн Чӑваш Ен тӗслӗхне пысӑка хурса хакларӗ. Кунта хӗрарӑмсем наркомани чирӗнчен ҫеҫ мар, чунпа та сипленсе тухасси иккӗлентермест терӗ. Республикӑри наркологи диспансерӗ йӗплӗ пралук лешӗнчисемпе 2013-мӗш ҫултанпа тачӑ ӗҫлет. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене профориентаци, психологи тата социаллӑ адаптаци пулӑшӑвӗ парассипе асӑннӑ ушкӑнри ҫынсем наркотик патне тепӗр хут ан таврӑнччӑр тесе тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шиверова, Бахтияр Велиев.